Musi być poddanie, Filip! Barnett przed KSW Epic, wielka walka, bo walka z Philem DeFriesem, wiadomo, że nie jest to formuła MMA, więc nie ma też tego pojedynku o pas, natomiast jak sama otoczka KSW tutaj w Polsce Ci się podoba? Welcome in Poland before KSW Epic. It's an honor to have you here. You're facing Phil DeFries, however it's not MMA rules, so the belt is not there. It's not a title shot. Whatever it is, it has to be very big for you to have this opportunity to fight him. So what's the general mood before all that? Well, it's KSW's 20th anniversary, and big is correct. By getting me and Phil in the ring, you've got 300 kilos or more of athletes going at it. And yeah, the belt's not on the line, but neither one of us is showing up so that we could lose to the other. So there's a lot of pride involved in all of this, and at the same time, we got to give a match that's going to equal or surpass some of these fights on the card. Rzeczywiście jest to 20. rocznica KSW i moje starcie z Philem DeFriesem to jest bardzo dobry epitet, żeby nazwać je wielkim. To jest ponad 300 kg zamkniętych w klatce. Rzeczywiście nie ma tego pasa na szali, niemniej jakby formuła, w której my się spotykamy, no, pozwala nam i tak dążyć po swoje, no, w bardzo określony i taki brutalny sposób. Ja myślę, że to będzie coś fantastycznego i KSW, mając nas w swoim zanadrzu na KSW Epic, robi świetny krok i to jest wielka celebracja. Jeśli chodzi o Twoją postać, to mam takie wrażenie, że możemy mówić tylko o wielkich walkach, bo walczyłeś naprawdę w największych organizacjach na świecie. Czy masz w takim swoim poczuciu taką walkę, po której byłeś najbardziej usatysfakcjonowany, która była najcięższa? When it comes to you and your career, the word big is an accurate thing, because not only because of size or the accomplishments, the size of your accomplishments, all of the fights, it was something splendid to follow your career. Do you have any fight of yours, any particular fight in your mind that was somehow different, somehow unique, special, that you consider being different? Well, I've been fighting for a long time under a lot of different rule sets, so there's a lot of fights that could take that position, like winning the King of Pancrase title in 2003 at the 10th anniversary show. But also, last time I was in Poland and fighting Różalem in a bare knuckle boxing match. It felt a lot like what it was in the beginning, and it was so much more of an adventure, and that was a lot of fun. Plus, Różalem was a great opponent, with all respect to him. I was glad that I could share the cage with him. W mojej bardzo rozległej karierze, która przez wiele dekad się rozlega, miałem bardzo dużo różnych walk w różnych formułach rozmaitych. To, co mogę wyróżnić, to mistrzostwo Pancrase w 2003 roku, które zdobyłem. W pewnym sensie było dla mnie niezwykłe, oraz walka z Różalem, kiedy pierwszy raz byłem w Polsce i walczyłem w formule bare knuckle z nim. Była dla mnie wyjątkowa, ponieważ ona pozwoliła mi odbyć taki podróż sentymentalną do dawnych czasów, kiedy walczyłem. Dla mnie to było specjalne. No i również biorę pod uwagę to, że Różal jest osobą wyjątkową i to był wielki zaszczyt dzielić z nim klatkę. Wielu fanów zadaje sobie pytanie, dlaczego ta walka nie odbędzie się w MMA. Wielu chciałoby to zobaczyć, więc pytanie, dlaczego nie MMA? Hey, many fans really are not enjoying the fact that it's not MMA. They would love to see you versus Phil in MMA rule set. Why is that not happening? This was what I was offered. So I said sure. Not to mention, even though it's not an MMA bout, we're taking it very seriously, and I don't think that this will be any easier or maybe even any tougher than an MMA fight with Phil. But also, for the fans out there disappointed that this is not an MMA fight, well, you have to eat your appetizer before you get your main course, and then you get to have dessert. So you're just going to have to be patient. And if you make me have to turn this car around, I'm going to beat your ass. All right. But at some point, maybe, depending on how this bout goes, maybe Phil's next fight will be against me. Who knows? I know he's had difficulty trying to find an opponent, and he's just bulldozed everybody.
So he is not just the champion, he is a reigning and dominant champion. No rzeczywiście to jest to, co zostało mi zaoferowane, więc taka walka została mi przedstawiona. Ja przyjąłem tę ofertę, niemniej to nie oznacza wcale, że coś innego nie może się wydarzyć w przyszłości. Do wszystkich tych fanów, którzy nie są pocieszeni tym, że nie zobaczą mnie i Phila w MMA, pamiętajcie, że przed głównym daniem trzeba zjeść jakiś starter, więc nikt nie wie, co wydarzy się w przyszłości. Może outcome tej walki, wynik tej walki pozwoli na to, żeby rozmawiać o walce w MMA i pamiętajcie o tym, że są problemy ze znalezieniem odpowiedniego rywala dla Phila de Vriesa, biorąc pod uwagę, jak bardzo dominującym on jest mistrzem i jak bardzo jest buldożerem dla wszystkich i po prostu niszczy każdego, który popadnie, więc jeżeli ja bym na przykład z nim wygrał, no to byłoby bardzo prawdopodobne, że spotkamy się również w MMA. Phil de Vries jest absolutnie dominującym mistrzem, a jednak w trailerze przed tą galą Josh powiedział wyraźnie: idę po ciebie i wiem, że cię zniszczę. Skąd ta pewność siebie przed walką z gościem, który dominuje w tej dywizji od 4 ponad lat? Even though you really highlighted the fact how dominant Phil de Vries is, in all of the media trailers and stuff promoting KSW Epic, you've been very self-confident, talking about I'm gonna smash, I'm coming for you and stuff. So this confidence, what's the source of it? Having the record that I do, having an over 80% finishing ratio, winning world titles for 27 years, and when I was active all the time in MMA, being a top 5 MMA heavyweight around the world nearly my entire career. I've seen it all, I've done it all. There's nothing that is going to surprise me, so there's no reason for me not to be confident. I mean, this resume though. Okej, więc mój rekord za tym przemawia walki, stosunek skończeń do decyzji, gdzie jest ponad 80%, 27 lat bycia aktywnym i bycia w top 5 dywizji, w których się znajdowałem również w UFC, więc to wszystko uważam, że no jest na tyle przekonującym argumentem, że no ja mam na czym bazować swoją pewność siebie naprawdę. Nie wiemy, czy zawalczysz tutaj w MMA, ale wiemy, że żaden kontrakt nie zabrania ci walczyć w grapplingu. Wiemy, że ta gala będzie być może odbywać się cyklicznie. Jest jedno takie zestawienie, które moją wyobraźnię bardzo rozbudza, a czy rozbudza również twoją, czyli Josh Barnett, Marcus Buchecha. Okay, so there are some rumors that KSW Epic might not be the only one thing, one episode in this whole thing. There might be some different parts later on. Okay. So we do have a little matchup on our mind that is also very energizing, and we feel slightly excited about it. Buchecha, right? You versus Buchecha. What do you think about it in grappling rule set? I mean, could be fine, to be honest. I mean, I got to get past Phil de Vries first. Yeah. But, you know, Buchecha was offered to grapple with me when I was the heavyweight champion of Metamoris, and he refused outside to do it in no-gi. Now that I'm a lot older and I'm not active as much as I used to be, you know, I guess it'd be easy for a younger guy like that to then be like, oh, now I'm capable of doing it. But when he had a chance to wrestle me before, he wouldn't do it without the gi, because obviously he wasn't so sure he could beat me, and he needed every opportunity and advantage to even get in the ring. That being said, I don't know why his opinion was that way, because I mean, he was really dominant and one of the top guys back then. So it's surprising to wait for somebody to get older and not be as active, then to potentially be like, oh yeah, I want to take him on. But you know, I say that without knowing whether or not he's even aware of competing with me over here or whatever. And you know, he did lose his last MMA fight, but I'm sure he's in the gym training hard, and you know, whatever opportunities are going to present itself to him, he's got a long career ahead of him. Right. No rzeczywiście mamy historię z Buchechą napisaną. Mieliśmy taki pomysł na walkę między nami w grapplingu, kiedy ja byłem mistrzem, ale on odrzucił ją. Być może było to podyktowane brakiem pewności siebie, bo ja byłem dominujący, on był młodszy. Teraz po latach, no wydaje się to trochę ekscentryczne, że kiedy ja już nie jestem aktywnie walczącym zawodnikiem, lata minęły, nagle mogłyby się ziścić jakieś nasze porachunki, które nie zostały wcześniej spełnione. No troszeczkę to
nie ma takiej elektryczności, jaką miało wtedy, ale ja jestem otwarty na wszelkiego rodzaju zestawienia. Naprawdę są rzeczy do zrobienia. On ostatnią swoją walkę w MMA przegrał, ale cokolwiek robi, jestem pewien, że jeżeli spędza czas w swojej akademii, w swoim klubie, na pewno jest w gazie, trenuje mocno. No zobaczymy, jakie będą warunki. Dla mnie nie ma problemu. Skoro obracamy się już troszkę w terminologii kulinarnej, to chciałam zapytać o główne danie gali KSW Epic, a więc o walkę Tomasza Adamka z Mamedem Khalidowem. Chciałabym zapytać Josha z jego punktu widzenia na amerykańskim rynku, czy taka walka jest dla fana MMA, czy fana boksu również dla Amerykanów jest w ogóle interesująca? Czy jego zdaniem ta walka, informacja o tej walce, czy sama walka może się ponieść na amerykańskiej ziemi, albo czy w ogóle się poniosła? Okay, so when we are sticking to this cuisine metaphors about the main course of the KSW Epic, which is Khalidov versus Adamek in boxing rule set, do you think it has any like marketing promotion material potential over there, over the ocean in America? Might it be interesting anyhow to American fan this matchup? If so, why? I think the biggest roadblock to American interest in a bout like this is simply they just don't know the fighters very well. Right. They don't. I mean, I know who Adamek is, and so I was really like, wow, okay. And I know who Khalidov is too, because I believe we were on the same card a couple times in Japan in Sengoku, and I just pay attention to MMA anyways. So for me, the bout is very interesting, but to regular MMA fans, I don't think they care at all. Yeah. They only watch they only pretty much watch UFC and then maybe something else. But you know, Adamek was a cruiserweight and Polish, so they're not going to be aware of him unless they're really diehard boxing fans. And Khalidov has spent most of his career over here, to which unless they're a diehard MMA fan, they don't know who he is either. And so it's not that the matchup is a bad matchup at all, or that they're bad athletes or anything like that. It's just the reality of Recognition? media penetration, depending on where and who you are and where you're coming from, and that's that's not their fault. No, będę szczery w swojej opinii. Tutaj chodzi, to jest kwestia zagorzałości. W Ameryce nie interesowałoby to zestawienie nikogo. Głównie ze względu na to nie dlatego, że Adamek i Mamed są słabymi atletami lub samo zestawienie jest słabe. Nic podobnego. Jeżeli ktoś jest tutaj terminologii diehard fanem, tak, czyli takim bardzo zagorzałym, jak ja na przykład, gdzie właśnie zwracałem uwagę na Mameda, kiedy jeszcze walczyliśmy razem w Japonii, czy też wiem, kim jest Adamek, bo po prostu ja jestem fanem dyscypliny i śledzę to wszystko. Dla takiego profilu fana może to być interesujące. No niemniej amerykański fan śledzi przede wszystkim UFC i to, co się dzieje za oceanem i nie ma tak rozległej wiedzy na temat ogólnoświatowego świadka MMA i sportów walki, więc ze względu na anonimowość i ze względu na brak, tutaj Josh powiedział, penetracji mediów co do tematyki, może to być nieinteresujące za oceanem. To ode mnie ostatnie pytanie, bo przy gali Genesis padła taka informacja, iż zdaje się, że znasz się z muzykami zespołu Behemoth. To jest w pewien sposób zespół cenzurowany przez mass media. Chcę o to zapytać, bo tak samo jak ty jestem fanem metalowej muzyki. Jak zaczęła się ta znajomość i czy to w ogóle prawda? Okay. Is it true that you know the members of Behemoth group, metal group? Like here, the journalist is the fan, so he's pretty like curious about the backstage story of it. And if so, how come that's your friends? Yes, they are good friends of mine. Why are they my friends? Well, they make bad choices, clearly. But yeah, they showed up to support me at Genesis. They were like my own little Polish cheering section, completely confusing everybody else as they're looking at him like, why are you cheering for the American? And they're like, he's our fucking guy. They'll be here to support me, and you know, hopefully other Polish metal bands, if they're not aware, I hope they do become aware. You know, I'm metal to my core till I die. So like Mgła and Vader and other Polish metal bands, you know, I hope you're out there cheering for me. We can exchange some metal bands. Yeah, sure enough. There's a lot over in Poland, and a lot of Polish metal had to be underground during the Soviet years. So you know they're hardcore if they're willing to
have the kind of danger of getting in serious trouble for going against whatever the rules and regulations were of that time to put their heart into their music. So, you know, it goes a long way, if you ask me. Tak, rzeczywiście znam się z członkami grupy Behemoth, jesteśmy przyjaciółmi. Dlaczego jesteśmy? No po prostu oni złych wyborów życiowych dokonują, dlatego się przyjaźnimy. No mamy bardzo rozległą wiedzę na temat tego gatunku muzyki, interesuję się tym mocno i wiem, że duża scena w Polsce jest, jeżeli chodzi o ten gatunek i są to bardzo dobre zespoły. Też już z czasów jeszcze sowieckich tam całe podłoże tego rozległego świata jest i mocno się tym interesuję. Jestem takim mocnym metalem, do końca moich dni nim będę. Jestem wielkim fanem, jestem przeżarty po prostu tą pasją i będą tutaj członkowie zespołu Behemoth, żeby mną dopingować i zawsze to robią. Nawet kiedy są jakieś starcia na poziomie innych nacji, to oni bardzo mocno mi dopingują i to powoduje skonfudowanie. Dlaczego wy tak dopingujecie Jankesowi, prawda? No i potem jest zdziwienie, ale no, to jest po prostu jego taka prywatna sfera i bardzo sobie to ceni. Chociaż uznałabym to pytanie za bardzo dobrą puentę, jeszcze lepszą odpowiedź, no ale chciałabym jeszcze zapytać o jedną rzecz. Myślę o wadze ciężkiej w UFC, o aktualnym stanie tego, kto posiada pas tymczasowy. Myślę, że dla Josha to też może być temat interesujący, bo przecież jest byłym mistrzem w wadze ciężkiej UFC, więc pytanie, w ewentualnej unifikacji pasa pomiędzy Tomem Aspinallem a Johnem Jonesem, kto jest faworytem i dlaczego? Current heavyweight situation in UFC. We've got John Jones, we've got Tom Aspinall. There is some unification of the belts probably going on. What's your opinion of all that? Because probably you follow. It's finally exciting. Yeah. It was boring to me for the most part, and you know, Ngannou is a once in a lifetime kind of person, but it's tough for someone like myself to watch somebody just be able to get away with just slinging a heavy punch and and just being able to take a good hit and can always come out on top by just, you know, throwing ugly punches sometimes. You look at it and you just like, wow, like this guy's skill level looks really bad, but his power and his physicality and his ability to take a shot is insane. And then, you know, although I will say, watching his boxing match against Fury, his competence with his hands has just gone through the roof. It's really incredible to see him make those kind of improvements. So I wonder how far he's going to be able to go with boxing, because you just can't find people that have that kind of power and that kind of toughness. It's you know, yeah, it's maybe, you know, it's just, you just don't come across people like that. I mean, but Aspinall is a super well-rounded fighter, and I like watching him compete. But John Jones is, you know, he's top of the heap. And it's not that John Jones is guaranteed to beat somebody like Aspinall or even, let's say, Ngannou, but if that had been a possibility anymore. But I don't know, man. He's got way too many skills, way too much experience in the cage for most guys. So it's hard to bet against him, but we all want to see what it looks like. And of course, there's always going to be that question of, well, could they have beaten Ngannou in an MMA match? And you know, hard to say. You know, that guy can lose in every way, and all it needs is one punch, and he's won the bout. You know, that's pretty crazy. Fantastyczny przegląd, byłam pod wrażeniem opinii, więc Josh wyróżnił trójkę, powiedział przede wszystkim, że w końcu się coś dzieje, w końcu jest ciekawie, bo przez pewien czas była zamułka przysłowiowa. Mamy tutaj w grze Johna Jonesa, Toma Aspinalla i Francisa Ngannou'a, który na chwilę jest gdzieś tam poza tym kontekstem, ale niemniej to jest ktoś bardzo wyjątkowy, obdarzony naturą niespotykaną, nie spotyka się takich ludzi, jest on jedyny w swoim rodzaju. Ten potencjał, którym on dysponuje, siły i twardości, a potem jak on prezentował się z Furym i jaki progres poczynił, jeżeli chodzi o dyspozycję stójkową, to jest naprawdę imponujące. Nie wiemy, jak to się przełoży na MMA, ale miejmy nadzieję, że się dowiemy. Jeżeli chodzi o Toma Aspinalla, bardzo kompletny, wszechstronny zawodnik, młody, więc na wiele go stać. Jeżeli chodzi o Johna Jonesa, legenda, która przytłacza przede wszystkim swoją
swoim doświadczeniem przeogromnym, swoją charyzmą, no i tym całym skillsetem, całym wachlarzem umiejętności, który ma. Więc pytanie jest takie, czy John Jones mógłby, czy Tom Aspinall mógłby zwyciężyć z Johnem Jonesem, czy Ngannou mógłby z nim zwyciężyć, gdyby to było w walce MMA? Sam nie wiem, nie potrafię obecnie na to odpowiedzieć. Jest to na tyle ekscytujące, że dokonując tej analizy nie potrafię udzielić jednoznacznej odpowiedzi. To tyle od nas. Dla nas to był zaszczyt. Dziękujemy, że się tu pojawiłeś. Dziękujemy Pauli za przetłumaczenie. Thank you. It was an honor to have you here and see you tomorrow at the weighing ceremony as well. Thank you. Thank you so much. Thank you. Okay. Thank you. Thank you, sir. Thank you. Zaraz ktoś po polsku najlepiej, a potem